السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مدل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة فجزاه الله عن أمته خير جزاء اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على رسولك وحبيبك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فقال الله تبارك وتعالى في كتابه القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا الى اخر الايه ويقول الله ايضا في ايه اخرى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقول والمساكين والجاري ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وبن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا أحبتي في بابا بابا dan ibu ibu hadirin wal hadirat جماعة jamaah salat رحمني ورحمكم الله. Kembali kita lagi dengan izin Allah bertemu di tempat yang sama Dengan sama-sama mengharapkan keriduan Allah Tabaraka wa ta'ala Semoga dengan pertemuan kita ini terus menerus Sebagai bekal kita untuk kita bawa nanti menuju pertemuan dengan Allah subhanahu wa ta'ala Tentu semoga juga dengan bekal-bekal kita ini Dapat mendatangkan cinta dan ridu Allah subhanahu wa ta'ala Ayuhal ahibbati billah Bapak dan Ibu hadirin wal hadirat sidang jamaah salat asar rahimani wa rahimakumullah. Tadi kita mentadabburi ayat Allah yang terdapat di dalam surah yang keempat surah An-Nisa yaitu pada ayat yang ke-36 di mana di dalam ayat tersebut ada sekitar 10 macam perintah Allah baru dua yang kita sampaikan yaitu di antara Perintah Allah adalah beribadahlah kepada Allah dan janganlah mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Itu yang pertama perintah Allah. Dan yang kedua, perintah Allah adalah wabil walidaini ihsana. Berbuat baik kepada kedua orang tua yaitu ayah dan ibu. Dan cara-cara berbuat baik tadi kita sudah menyebutkan satu persatu. Di antaranya kalau seandainya orang tua kita masih hidup, masih ada bersama kita, maka di antara bentuk-bentuk perbuatan baik kita kepada orang tua, maka jadikanlah orang tua itu sebagai teman akrab. Ya? Teman akrab. Dan ucapkanlah di ketika bertemu dengan dia dengan perkata-perkataan yang lemak-lembut dan kata-kata yang bisa menyenangkan dirinya ya. Kemudian jangan menyombongkan diri di hadapannya walaupun anda sebagai seorang ustaz, walaupun anda sebagai seorang pejabat, apapun titel anda kalau di depan orang tua jauhkan itu. Ha. Ya. Ha, ini Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dari ada sekitar lima macam tadi yang kita sebutkan di antara bentuk-bentuk perbuatan baik kita sebagai anak kepada orang orang tua Bagaimana kalau seandainya orang tua kita sudah wafat Apakah si anak ini masih bisa berbuat baik kepada orang tua? Masih Jadi berbuat baik kepada orang tua itu bukan hanya sekitar hidup saja di waktu hidup Tidak Walaupun mereka bapak dan ibu yang memuliakan Allah Telah mendakului kita Ada beberapa hal yang bisa bermanfaat Ya perbuatan baik kita untuk orang tua kita apa di antaranya? Salah satunya saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala adalah doa. Sering mendoakan dia. Rabbighfirli warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau di dalam ayat Al-Qur'an yang kita temukan di dalam surah yang ke-17 yaitu surah Bani Israel atau surah Al-Isra ayat yang ke-24 di sini disebutkan oleh Allah salah satu doa untuk orang tua adalah Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira wa ayyub kami wa ayyub irhamhuma kasih anilah keduanya yaitu ayah dan ibu kama rabbayani sagira sebagaimana mereka berdua telah mengasihaniku di waktu kecil ingat baik-baik bapak dan ibu khususnya kita sebagai orang tua kalau kita pahami dengan ayat tersebut ada doa lagi rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani sagira wa ay rabb ampunilah dosaku dan ampunilah dosa kedua orang tuaku kama rabbayani sagira sebagaimana keduanya telah mengasihaniku di waktu kecilku di sini ada kalimat kama bagaimana bisa Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Bisa mendapatkan ampunan dari Allah Sedangkan kita di waktu hidup di dunia sebagai orang tua Tidak memperhatikan tentang pendidikan untuk anak Jadi bagaimana perjuangan kita dalam mendidik anak Semakin bersungguh kita mendidik anak ha? semakin bersabar dan ikhlas kita bapak dan ibu yang dimuliakan Allah mendidik anak tersebut di ketika kita nanti tiada anak berdoa rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira maka kita akan mendapatkan dari doa yang mereka itu sesuai dengan jerih payah kita dulu di ketika mendidik mereka semenjak mereka dari dari kecil jadi ketika kita tidak ada kepedulian kita terhadap anak di waktu kita sebagai orang tua masih hidup, bagaimana bisa bisa diampuni oleh Allah? Ah ini sebagai renungan untuk kita sebagai orang tua. Berarti tanggung jawab untuk untuk anak. Ya. Perhatikan pendidikan anak biar dapat doa dari anak tersebut. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi yang pertama, bentuk-bentuk perbuatan baik seorang anak kepada orang tua ...walaupun orang tua itu telah mendahului kita... ...yang pertama adalah perbanyak doa. Ya. Perbanyak doa. Kalau seandainya... Ini waliyadzubillah. Waliyadzubillah. Kita memohon perlindungan kepada Allah. Jangan ada sampai... ...di antara kita. Kalaupun masih ada... Ha? ...minta. Apa dia? Kadang-kadang saudaraku yang dimuliakan Allah... ...di ketika kita hidup bersama orang tua... Ya, perbuatan-perbuatan kita, tindak-tindak kita sangat kasar kepada mereka, maka setelah mereka mendahului kita, maka bersegera memohon ampun kepada Allah agar Allah mengampuni dosa-dosa kita terhadap orang tua kita. Tapi ingat saudaraku yang dimuliakan Allah, di ketika kita mendapatkan orang tua yang tidak satu akidah dengan kita, ya, tidak satu akidah artinya tidak satu agama dengan kita maka saudaraku yang dimuliakan Allah doa seorang anak tidak akan bermanfaat lagi untuk orang tua Camkan baik-baik apabila anak apabila orang tua yang berbeda agama dengan anaknya maka doa si anak ini tidak bermanfaat lagi untuk orang tuanya. Misalkan Robbiqirli wali wali daya tidak bermanfaat. Kenapa? Karena tidak satu akidah. Tidak ada manfaatnya. Hati-hati ni. Makanya. Kalau seandainya kita menemukan ada orang tua kita seperti ini di waktu di dunia bapak dan ibu yang memuliakan Allah kita temui mereka dalam keadaan berbeda dengan agama dengan kita Maka ketika di dunialah kita terus berjuang Bagaimana supaya mereka sebelum mati Dapat hidayah petunjuk dari Allah menganut agama Islam Karena kalau sudah meninggal tak bermanfaat lagi Tak berlaku lagi pertolongan siapapun Kalau orang-orang sudah berbeda agama nah, Ini yang pertama Ayuhal a'ibatibillah Bapak dan ibu hadirin wal adurat. Sidang jamaah Salat Asar ra'imani wa ra'imakumullah. Jadi yang kedua, bagaimana lagi tata cara kita atau bentuk-bentuk berbuat baik kepada orang tua yang sudah wafat? Cara kita cari teman akrab orang tua kita di ketika masih hidupnya. Di ketika kita menjalin hubungan baik dengan teman akrab orang tua kita di ketika di dunia maka saudaraku yang dimuliakan Allah itu masih bisa dikaitkan birrul walidain berbuat baik kepada orang orang tua menjaga hubungan jaga baik dengan kerabat orang tua kita ya dengan temannya jaga baik kemudian bagaimana lagi bentuk-bentuk perbuatan baik kita sebagai anak kepada orang tua walaupun orang tua itu sudah wafat melunasi hutang-hutangnya kalau seandainya hutangnya ada lunasi lunasi hutangnya kemudian jaga silaturrahim dengan orang yang keduanya juga pernah menyambungnya jaga dan banyak lagi di antara yang lain bapa dan ibu yang mulakan Allah bentuk-bentuk perbuatan baik seorang anak kepada orang tua walaupun orang tua itu telah mendahului. Ini diantara perbuatan baik dari firman Allah yang disebutkan wa wa la tusyriku bi syai'a wa bil walidaini ihsana. Perintah yang kedua Setelah Allah memerintahkan kita agar beribadah kepadanya dan jangan mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun Lalu Allah perintahkan kita berbuat baik kepada kedua orang tua Dan setelah itu bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Perintah Allah yang ketiga adalah Wabidhil kurba Apa itu bidhil kurba? Bidhil kurba itu adalah kaum kerabat Makanya kita membacakan tadi Tentang Ayat Allah Tabaraka wa Ta'ala Yang terdapat di dalam surah Al-Baqarah Surah yang kedua dari susunan Al-Quran Setelah surah Al-Fatihah Pada ayat yang ke-83 Allah berfirman A'udhu billahi minasyaitan al-rajim Bismillahirrahmanirrahim Wa laqada wa idh akhatna Mithaqa bani Israel Ingatlah ketika kami mengambil perjanjian dari Bani Israel Apa janjinya? Antara Allah dengan Bani Israel Yang pertama La ta'budu illallah Jangan kalian beribadah kecuali hanya kepada Allah Dan yang kedua Wabil walidaini ihsana Dan berbuat baik kepada kedua orang tua Dan yang ketiga wa za qurba dan berbuat baik kepada kaum kerabat Aibati billah sidang jemaah salat asar raimani wa raimakumullah kalau kita hubungkan ayat yang terdapat di dalam surah al-hujurat pada ayat yang ke-13 dari susunan al-quran Allah berfirman a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuan nasu Inna khalaqanakum Min zakarin aw untha Waja'alnakum Su'uban wa qabaila Lita'arafu Inna akramakum Inda Allahi atqakum Dalam ayat ini Allah menyeru semua manusia yang merasa dirinya manusia pasti kena ayat ini. Dia dia kena walaupun dia orang non muslim. Pokoknya yang merasa dirinya manusia terpanggil dengan ayat ini. Apa firman Allah? Ya ayuhan nas wa ai semua manusia. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha. Sesungguhnya kami menciptakan kalian dari laki-laki dan perempuan. Kemudian waja'alnakum syu'uban wa qabaila dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa wa qabaila dan bersuku-suku tujuannya apa lita'arofu supaya kalian saling kenal mengenal. Kemudian inna akramakum indallahi atqakum sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah di antara kalian adalah atqakum orang yang bertakwa kepada Allah innallaha alimun khabir sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha teliti ayat ini bapak dan ibu hadirin wal adorat sidang jamaah salat asar rahimani wa rahimakumullah menjelaskan kepada kita tentang masalah ikatan yang mempersatukan manusia beragam macam dan bentuknya namun bapak dan ibu yang terpenting adalah ikatan dengan kedua orang tua kemudian ikatan kekerabatan jaga itu baik makanya waqala asy-syekh al usaimin hafizahullah berkata asy-syekh al usaimin Semoga Allah menjaga beliau. Apa kata Salah Al Uthaymin? Hubungan pertalian keluarga itulah yang dinamakan kerabat. Itulah yang disebut dalam istilah Al Quran yang kita sebutkan tadi. Zawil kurba, wabil kurba. Kaum kerabat. Ya. Jadi hubungan pertalian keluarga itu yang dinamakan kerabat. Bukan seperti yang dipahami oleh sebagian orang bahawa kerabat itu adalah kerabat dari pihak istri ataupun suami. Ya, karena hubungan dengan mereka adalah perbedaan. Nah, ini bapak dan ibu yang melayan Allah subhanahu wa taala yang mesti kita pahami dengan baik. Jadi hubungan pertalian keluarga adalah kerabat seseorang seperti misalkan ibu itu kerabat namanya tu ya bapa anak laki-laki anak perempuan dan, dan, seterusnya itu disebut kerabat nah, makanya menjaga hubungan baik jaga karena kadang-kadang ada di antara kaum muslimin tentang nasabnya dia tidak tahu harus tahu karena ini adalah yang disebut kerab kerabat. Mari kita dengarkan satu hadis dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah terdapat di dalam hadis sahih Al-Bukhari di dalam kitab Athul Bari yang dikarang oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Suatu hari ada seseorang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, "Ya Rasulullah, wa Rasulullah, dullani dalam riwayat yang lain, akhbirni amalan. Beritahukanlah kepadaku suatu amalan." Ya dakhuluni ilal jannah wa yubaiduni anil nar. Yang bisa menyebabkan aku masuk ke dalam surga dan menjauhkan diriku dari neraka, kata sahabat ini. Lalu, bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, subhanahu wa ta'ala, sahabat yang lain bertanya, 'Ada apa dengannya?' Fakollah Rasulullah, Nabi kita, mengatakan dia mempunyai keperluan. Kata Rasulullah kepada sahabat-sahabat yang lain yang yang bertanya tersebut ya. Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqaul an-nabi sallallahu alaihi wasallam ta'budullaha la tusyriku bi syai'a engkau beribadah kepada Allah dan jangan engkau mensekutukan Allah dengan sesuatu apapun wa tuqimus solah dan kamu mendirikan salat wa tu zakah dan kamu membayar zakat lihat wa tasilur kamu jaga hubungan baik dengan silaturahim saudara kerabat ini luar biasa yang disebutkan oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau kita lihat di dalam surah Al-Qur'an yaitu surah An-Nur disebutkan oleh Allah tabaraka wa taala pada ayat 22 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا يأتلي أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفعوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم الله من ولا يأتلي أولو الفضل منكم Janganlah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelebangan di antara kalian wasaati ayyu tu ulil qurba kamu bersumpah bahwa mereka tidak akan memberi bantuan kepada kerabatnya ya wal masakin dan kepada orang-orang miskin wal muajirin dan orang-orang yang berijrah di jalan Allah fi sabilillah wal yafu wal yastahu dan endaklah mereka memaafkan dan berlapang dada di ketika ada mungkin sesuatu perselisihan antara kita dengan kerabat kita jangan saudaraku yang dimuliakan Allah ada balas dendam ya ada balas dendam karena itu adalah salah satu yang bisa mengabus menghabiskan pa'ala amal ibadah apalagi dengan keluarga ya dengan keluarga kemudian waliyafu walyasfu hendaklah kalian saling memaafkan dan berlapang dada ala tuibuna ayaghfirullahu lakum apakah kalian tidak mau Allah mengampuni dosa kalian wallahu ghafurur rahim Allah Maha pengampun lagi maha maha yang Artinya jaga saudaraku yang dimuliakan Allah Dari ayat ini Dari pesan Allah Tabaraka wa ta'ala Untuk kita yang beriman Yang benar-benar mengimani hari akhir Beradanya pertemuan dengan Allah Jaga hubungan baik dengan kerabat Rupanya kita hidup di dunia kok Solat saja tidak bisa Berbuat baik kepada orang tua belum cukup Sebelum apa? Sebelum bisa berbuat baik kepada kerabat kerabat dan seterusnya dan setelah kita bisa berbuat baik kepada kerabat kepada siapa lagi kata Rasul firman Allah dalam ayat ini perintahnya wal yatama dan berbuat baik kepada orang-orang anak-anak yatim wal masakin dan kepada orang-orang miskin kemudian wal jaridil qurba masyaallah kalau kita kembalikan hadis-hadis kita gali hadis-hadis tentang masalah tetangga wal kurba wal jaril junubi uh, -tet, apa tetangga yang baik dan tetangga tetangga yang dekat dan tetangga yang jauh itu adalah diperintahkan menjaga hubungan dengan baik dengan mereka. Ya. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dengan bersumpah sampai tiga kali, wallah demi Allah, la yu'minu tidak akan beriman. Maknanya adalah ai la yutimmu imanah. Wallah tidak akan sempurna keimanan salah seorang di antara kalian sebelum ia bisa berbuat baik kepada tetangganya. Masyaallah. Ini hati-hati bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ini ya masih banyak lagi terakhir dari pertemuan kita pada hari ini hadis yang terdapat di dalam sahih al-Bukhari hadis ini dari seorang sahabat yang bernama Abi Urairah radhiyallahu anhu An Abi Urairah radhiyallahu anhu qala dari Abi Urairah semoga Allah meridhai beliau dulu pernah ia berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalaqallahu khalqa kalau dalam hadis yang lain hadis kudusi lamma khalaqallahu al-khalqa ketika Allah menciptakan makhluknya ya falamma faragha minhu qamatir raim di ketika Allah telah selesai menciptakan raim lalu fa akhadat bi rahman fa lahu mah Qalat hadza maqamul a'iz bika min al-qati'ah. Qala ala tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki? Qalat bala ya Robbi." Qala fadaki. Allah menciptakan makhluk ciptaannya ketika sudah selesai maka Raim meminta kepada Allah yang Maha Pengari yang Maha Pemurah ya Lalu Allah berfirman kepadanya, yaitu kepada rahim tersebut, cukup. Dia berkata, inilah sikap orang yang berlindung kepadamu dari memutuskan tali silaturahim. Ini perkataan rahim ini dulu kepada Allah di ketika Allah menciptakan rahim. Lalu Allah berfirman kepada rahim tersebut, tidakkah engkau rida. jika Aku mengaruniakan rahmat? bagi siapa yang menyambungmu dan aku memutuskan rahmat bagi siapa yang memutuskanmu lalu raim itu menjawab bapak dan ibu yang dimuliakan Allah bala ya rabbi benar wa ayrabku oleh sebab itu qalat qala fadaki oleh sebab itu inilah bagianmu artinya menjaga hubungan baik dengan keluarga ya dengan kerabat dengan Siapa lagi? Bidil kurba. Wal yatama. Orang-orang miskin. Oh. Wal yatama. Anak-anak yatim. Wal masakin. Dan orang-orang miskin. Kemudian wal jari dil kurba. Dan tetangga-tetangga yang dekat. Wal jari il junubi. Dan tetangga yang jauh. Wa so'ib bil jambi. Dan teman sejawat. Kemudian. Wa sabil. Dan Ibnu sabil wa ma malakat aimanukum dan hamba sahaya. Dari yang sepuluh macam ini jaga baik selama kita hidup di dunia ini. Ini adalah perintah Allah yang terdapat di dalam Al-Qur'an. Bahkan kata Rasulullah la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi tidak akan sempurna keimanan salah seorang di antara kalian sebelum ia mencintai saudaranya sebagaimana dia mencintai dirinya ini penutup dari kajian kita ini semoga bermanfaat Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah kurang lebihnya mohon diberikan kemaafan yang benarnya dari Allah yang salah dan diri pribadi wal iazu kita iri pertemuan ini dengan ucapan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa